Halo sahabat YouTube, kali ini saya akan memperkenalkan budidaya melalui sarang burung kelayangan. Oke, di sini kita sudah berada memang di lokasinya ya, di lokasi untuk kita membudidayakan. Kemarin sudah selang berapa waktu ya saya pernah membudidayakan di sini, cuman saya tidak buatkan videonya. Itu sudah sekitar 1 tahunan lah. 1 tahun saya sudah lakukan budidaya di sini, tapi cuman pernah sekali, dan ini percobaan yang kedua kalinya. Masalah keberhasilan apakah itu menjadi ibaratnya penambahan dari burung walet kita, saya pun sebenarnya belum mengetahui yang pastinya, dikarenakan saya kemarin itu tidak menandai dari burungnya tersebut. Untuk saya lihat ke dalam gedung, apakah burung memang benar burung yang kita budidayakan yang masuk atau bukan. Jadi saya akan jelaskan sekilas tentang dari kondisi tempat ini ya. Pertama, ini gedung di mana rumah di bawahnya, di atasnya walet. Kebetulan kemarin burung seriti itu juga bersarang di sini sebelum jadinya walet ini ya. Jadi ya saya kayak kemarin cuma iseng-iseng aja, cuman ibaratnya apakah burung seriti ini bisa menetaskan burung walet. Untuk pertanyaan itu saya akan jawab iya, karena kita pernah lakukan itu. Kalau masalah makan atau apanya, itu akan diumpangi oleh burung seriti atau burung kelayangan ini ya, si waletnya itu ya. Nah, kalau masalah terbangnya, terbang kemana, saya belum mengetahui untuk itu. Saya akan lebih serius lagi. Pertama, saya akan mendalami satu telur yang akan kita seleksi, terus kita masukkan ke dalam burung seriti. Setelah masukkan, menetas sampai dia bisa terbang ya. Oke. Setelah dia mau terbang, kita akan buat dia satu tanda. Kalau memang ibaratnya waletnya masuk atau tidak ke dekat memang ibaratnya tempat dia dilahirkan di sini, karena burungnya memang tepatnya di bawah sini, dan untuk koloninya itu di atas ya. Saya belum menentukan bahwasanya ini efektif atau tidak untuk dibudidayakan, tapi saya akan selalu berpikir positif bahwasanya kalau misalkan kita membudidayakan, otomatis burung ini akan selalu bertambah. Yang menjadi harapan saya, suatu saat nanti kalau misalkan kita memiliki memang khusus peternakan, kita tidak sulit untuk melemparkan saat panen rampas ya. Panen rampas dalam artian kita panen di gedung walet yang memang masih berisi telur, terus kita mempunyai kebutuhan di mana kita harus panen rampas, kita akan meletakkan si telur-telur itu ya, untuk menjadi penghasilan dari kitanya juga. Oke, langsung aja ikuti keseruan kita dalam
pengecekan dan lain-lainnya ya. Oke sahabat YouTube, kali ini kita akan melakukan pengambilan telur untuk budidaya ya. Pertama kita harus cek dari kondisi telurnya itu sendiri. Oke. Kalau ini dia sudah menghitam ya, dalam artian dia sudah dalam waktu tidak kurang seminggu dia sudah memecah nih. Tergantung kita lihat burung seritinya ya. Kalau misalkan seritinya itu sudah tua yang kita ketahui kondisinya, maka ini yang akan kita masukkan ke dalam sarangnya. Oke. Sekarang saya kumpulkan dulu. Saya udah bawa tempat. Di sini lebih jelas ya. Ini yang sudah siap netas, ini baru. Oke, langsung saja kita bungkus dulu. Kita bungkus. Dia standar telur itu 3-4 aja ya yang bisa ya, satu burung seriti. Karena saya belum pernah coba yang terlalu banyak, karena pengalaman saya kalau misalkan di burung walet, kalau misalkan kita taruh 4 di dalam satu sarang, itu waletnya pergi, jadi tidak mengerami. Kalau kita pikirkan bahwasanya lumayan gitu kan waletnya bisa mengerem, ternyata itu salah. Saya udah pernah lakukan uji coba itu. Oke, kita lanjut ke seriti. Oke, ini adalah telur yang kita ambil tadi di gedung ya. Yang 2 ini telur baru, yang 2 di atas telur yang akan menetas ya. Langsung aja kita campurkan. Ini juga
Selanjutnya, kalau misalkan yang di sebelah ini sudah bertelur, nanti kita akan pasang juga telur ya. Kemarin kita sudah lakukan di sini juga, sudah telur terus terbang, cuman kita tidak tahu, kemarin lupa juga untuk menandai dari burung waletnya ini tadi. Apakah burung waletnya ini terbangnya masuk ke dalam gedung kita atau tidak? Karena untuk pembangunan gedung ini aja kita sudah kena keterlambatan uang. Untuk menjadikan gedung ini kita butuh waktu 2 tahun ya. Gedung plus rumah-rumahnya pun sampai sekarang pun belum jadi. Dan untuk ininya, untuk waletnya sendiri, gedung waletnya itu sudah berumur, sekarang berumur bulan berapanya? Bulan 3. Sudah berumur 3 bulanan ya, kita mau mendekati 3 bulan, mendekati 3 bulan. Alhamdulillah gedung ini sudah ada isinya lah. Memang sulit untuk mendapatkan burung yang berada pas di daerah di kampung ya. Dikarenakan satu persaingan dari setiap gedung, yang banyak, jadi kita memang harus pertama pandai dalam melakukan pengecekan kesalahan-kesalahan dari pertama pembuatan itu ya. Lubang maupun lubang plong, sekat atau lain-lainnya lah, karena di sini memang agak sulit burung ya. Oke, kali ini kita masuk ke sesi kesimpulan ya. Kesimpulan pertama, ini suatu percobaan yang kedua ya bagi saya. Mungkin bagi yang lain ini percobaan yang pertama, karena saya sudah lakukan percobaan yang pertama. Ini bagi saya percobaan yang kedua. Kali ini simpulannya dimana kalau misalkan saya panen rampas, saya bisa menaruh telur-telur walet saya ke dalam sarang burung layangan, dimana di situ kita akan mendapatkan keuntungan. Satu, kita tidak sulit untuk menetaskan dari telur burung walet itu ya. Yang kedua, kita tidak sulit untuk memberi makan karena telah diberi makan oleh burung kelayangan, induk burung kelayangan itu tersebut. Jadi kita tidak lakukan dua hal ini. Memang sebelumnya saya akan kemarin memang ingin melakukan uji coba budidaya untuk khusus penetasan telur. Saya kekurangan ilmu terus alat, tapi akan selalu saya coba dalam artian saya akan menggunakan ilmu-ilmu, mungkin ibaratnya pencarian dari
senior saya akan saya selalu bertanya gimana caranya untuk khusus untuk menetaskan telurnya saja. Kalau masalah makan atau itu mungkin season yang lain ya. Oke, saya kira itu aja kesimpulannya, bahwasanya semakin kita memperbanyak burung, otomatis burung tersebut akan menjadi penghasilan dari maupun itu larinya ke kita atau ke orang lain, setidaknya burungnya tetap hidup ya, tetap hidup dan berkembang dan terus berkembang. Harapan saya sih itu aja. Kalau masalah ibaratnya burungnya larinya kemana, itu juga akan menjadi pelajaran kita juga. Nanti harusnya bagaimana kemungkinan itu menjadi suatu tempat aja kayaknya. Kalau misalkan sudah agak besar atau gimana, kita umpani sendiri, masukkan di dalam gedung, terus kita siapkan tempat, saya kira dia akan selalu di standby di dalam gedung itu aja sih kayaknya. Tinggal cara kita mensiasatinya aja. Menurut saya sih seperti itu. Karena di video saya sebelumnya saya juga sudah upload untuk cara budidaya untuk anakan burung ya itu, dan alhamdulillah sekarang udah kita taruh ke tempat induknya lagi. Oke, thank you for watching, dan ikuti terus keseruan kita dalam budidaya ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.